Kuv yog Ntsuab Zoo na, kuv yog ib tug kwv ntawm Ntsuab Vaj. Ntsuab Vaj wb ob leej txiv ces yog ob kwv tij xwb, tab sis tej zaum kuv kuj ho yuav piav tsis tau npaum li nej xav kom kuv piav na, tab sis kuv piav me me li, txij li thaum kuv nco los hais tias Ntsuab Vaj ho yog tus neeg zoo li cas xwb. Ces Ntsuab Vaj yog ib tug kuj ua rau kuv muaj siab kawm ntawv. Xyoo tom qab kiag kuv txiv mam rov qab coj kuv mus cub npe, lawv mam li txais kuv, kuv thiaj tau nrog Ntsuab Vaj, Txhiaj Tswb thiab Koom Nplooj peb mus kawm ntawv ke. Lawv cov xub kawm lawm ces lawv kawm hoob siab, tab sis kuv mam mus pib tom qab. Tab sis ib qho kuv nco qab tshaj plaws, zoo tshaj plaws ces Ntsuab Vaj yog ib tug uas kev sib xeem yog ib qho nyob ntawm nws qhov kev ntshaw tshaj plaws. Tsis tas li ntawd, tom qab no Ntsuab Vaj yeej khwv ntau tsav ntau yam, rho pob kws los rho kom tau nyiaj siv, xa newspaper ib cag los nws xa npaum kom tau nyiaj siv. Qhov nws ntshaw tshaj yog kom muaj nyiaj muaj txiaj, kom tau nyiaj tau txiaj raws li nws xav na. Kuv piav me me li no hais tias Ntsuab Vaj yog ib tug rau kuv ua kwv kiag xwb os, ua piv txwv rau kuv hais tias ua ntej koj yuav muaj tau nyiaj, koj yuav tau sib zog npaum li cas, tsis hais ua lag luam dab tsi los yog koj lub laj lim plab plaws koj yuav tau sib zog npaum li cas koj thiaj li ua cuag koj lub hom phiaj. Ces qhov no yog qhov kuv piav me me li kuv hais, kuv yog ib tug kwv tom qab, tiam sis Ntsuab Vaj yog ib tug sib zog khwv, muaj lub laj lim plab plaws nquag, thiaj li khwv tau, thiaj li ua tau lub neej nyob li tam sim no. Ces ua tsaug na Ntsuab Vaj na, kuv ua kwv kiag, muaj ntau tsav ntau yam kuv yeej ua cuag npaum li kom ua seb coj puas tau, tab sis yeej tseem tshuav ntau yam coj tsis tau. Ces qhov no yog qhov kuv piav me me txog Ntsuab Vaj lub neej xwb. Hnub no hnub dawb hnub huv hnub zoo, es peb cov niam txiv tub tuaj ntawm no, peb tuaj hais lus txhawb koob txhawb hmoov rau neb ua niam, neb yeej yog ob tug uas zoo, nim no hlub peb cov me tub me nyuam tag nrho, tsis hais tus hlob tus yau. Es hnub no peb cov niam txiv tub tuaj hais lus koob hmoov rau neb, peb tsis muaj hwj chim tab sis peb cov niam txiv tub yuav thov Tswv Ntuj Yawm Saub, poj koob yawm txwv nrog rau txiv Nais Phoo Vaj Pov thiab nim no Hmoob tsev neeg xeem Thoj poj koob yawm txwv los nrog Pov Hwm Pov Yawm yuav muab nyiaj muab kub, muab kev noj kev haus, muab kev noj qab nyob zoo haus huv tag nrho. Thov nej tso nej tej koob tej hmoov los tso rau lub tais nyiaj tais kub no, yog koob yog hmoov ntawm nej tag nrho yuav los foom koob foom hmoov rau peb niam peb txiv Ntsuab Vaj hnub no, kom nkawd ob niam txiv tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo haus huv. Kuv caw nej tsis tau txhua leej txhua tus los zam txim pub kuv nawb mog. Kuv hu tsis txog nej npe los zam txim pub kuv, tab sis kuv thov nej txhua tus, thov nej nqa tes txhawb peb thiab, txhawb koob hmoov rau kuv txiv hnub no. Es hnub no wb yog me tub me nyuam, txoj no yog txoj koob txoj hmoov los pov koj ua txiv na. Hnub no kuv txiv koj tsuas muaj nroo xwb, kom lo lus power li kuv tuaj hais koj, kuv yog tus kws kuv tuaj tsuj kom tag mus na. Tshaj qhov no mus, wb thov Nais Phoo Vaj Pov, kuv yawg Paj Lis kuv pog, thiab peb poj tij yawm ncaus cov poj koob yawm txwv tsev xeem Thoj, thiab kuv cov neeg los sawv ntawm no, muab khi tua nej, muab rau koj, es muab khi rau koj ua txiv. Qhov no yog muab txhawb rau koj ua txiv na, kom koj tsuas muaj zoo. Es hnub no kuv yog ib tug on behalf physician, kuv tuaj tsuj mob tsuj nkeeg kom koj ua txiv tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb nawb mog. Kom peb txhua leej txhua tus, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, cov nyob deb nyob ze, tsis hais nyob rau lub state twg lub lav twg, yog peb tas lub party no lawm, kom nej mus vaj mus tsev kom mus ntshiaj li dej huv li txuv, kom tsis pub muaj hmab daim tes, tsis pub muaj hmab daim taw nawb mog. Vauv thiab Kiab, kuv ua niam ua txiv tsis muaj dab tsi, kuv yuav hais ob peb lo lus rau neb xwb. Xws li thaum lub ib hlis tas los no, vauv tau mob, kuv tsis pom dab tsi, kuv pom nyob hauv Facebook. Vauv, koj yeej nyob hauv Facebook ces kuv yeej pom koj pw qi muag nti rau saum lub txaj, kuv yeej txhawj xeeb kawg nkaus. Kuv yeej xav hais tias ua puas yuav muaj hnub no lawm, qhov no yog qhov kev tu siab kawg. Tiam sis txoj hmoo muaj yeej, koj kuj zoo ntsej liab muag tshiab li qhov qub no lawm, no ib qhov kev zoo siab kawg nkaus na. Es txij no lawm tod, nim no thov niam txiv poj koob yawm txwv pab pov thiab es kom noj qab nyob zoo li no mus, kom txhob muaj mob muaj nkeeg lawm, kom ntsej liab muag tshiab, ua yam twg los kom tau siab xav nawb vauv na. Lus mas muaj ntau tiam sis mas yuav tsis hais ntau es kuv hais li no xwb. Ua ntej no kuv yog niam Vam Txos Yaj lossis yog Maiv Nyiaj Muas, kuv yuav los hais me ntsis rau ntawm cov ntxhais taug na. Es kuv xav thov txim rau nej sawv daws cov nyab cov nus thiab cov niam hluas sawv daws na, uas yog kuv tseem yog tus sawv siab tshaj nej sawv daws hnub no. Dab laug Ntsuab Vaj thiab niam dab laug, hnub no yog ib hnub uas peb sawv daws tuaj ua kev zoo siab rau neb nawb mog. Neb ua niam ua txiv, txij thaum kuv yau yau los txog rau niaj hnub no, dab laug Ntsuab Vaj, niam dab laug, neb yog tug siab loj siab dav. Neb coj lus zoo, neb coj lus tus, neb hlub tau peb txhua leej txhua tus. Neb tsis xaiv ntsej xaiv muag, neb tsis xaiv tus ruam tus ntse, neb hlub tag nrho peb cov me nyuam. Peb tseem ua yam twg tsis zoo, yam twg txhaum los neb yog tus zam txim rau peb, neb yeej tus coj qhia peb kom peb ua qhov zoo xwb. Yog li no hnub no peb kuj tsis muaj dab tsi rau neb li na. Peb sawv daws tuaj no tuaj koom no ces tuaj txhawb dag txhawb zog rau neb ua niam ua txiv kom neb tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo, kom neb txawj muaj mob los txawj zoo na. Es hnub no neb pom tag nrho neb cov me tub me nyuam saum no. This is what you two created. Yam no yog yam neb no tsim tau na. Tag nrho cov me nyuam cov tub cov nyab saum no neb li na. Es kuv xav kom neb ua niam ua txiv zoo siab hlo hais tias neb lub dag lub zog nyob tag nrho rau ntawm peb, peb yuav txhawb neb, peb yuav tuaj rau neb nraub qaum, yuav nqa neb. Neb yog niam yog txiv, neb yog peb lub ntuj, neb yog txhua yam rau peb, peb sawv daws hlub nej. Es kuv lub sij hawm tsis txaus ntau thiab ces kuv hais me li no, tseem tso rau cov nug hais na. Txiv, kuv yog Yeej Thoj, kuv yog Ntsuab Vaj tub. Nej zam lub txim, kuv tsis tshua paub hais tiam sis kuv niam kuv txiv kuv qhia nej hais tias kom nej zoo siab, peb sawv daws hlub nej na. Nej muaj dab tsi peb tseem nyob no nej thiab. Ua leej ua tub ua nyab ces kuv hlub nej na. Tib qho ntawd xwb tsis muaj dab tsi ntau hais. Nyob zoo, kuv yog Nyab Yeej, kuv mas nyias tsawg tsawg lus ib yam li nws thiab ces kuv xav hais ua tsaug rau tag nrho nej cov tuaj pab no, qhov tias kuv yog tus mus ua hauj lwm ces kuv yeej tsis tau los nrog nej ua hauj lwm li. I feel so bad, I am so sorry. Tab sis mas nej tuaj ua hauj lwm nej ua zoo tshaj plaws. I love the decoration around here, it is so beautiful. Rau es niam thiab txiv neb, kuv zoo siab tias hnub no lawv tau tuaj ua zaub mov rau, tuaj ua party rau nej na. Kuv pom tau tias txiv thiab niam neb zoo siab, kuv yeej zoo siab lawm. Vim rau qhov tias kuv niam thiab kuv txiv tsis nyob lawm, tsuas muaj neb ua niam ua txiv nrog kuv nyob xwb, kuv yeej zoo siab na. Vim ua tsaug, kuv yog nyab xwb los nej yeej hlub kuv ib yam li kuv yog nej ib tug ntxhais thiab, kuv yeej zoo siab kawg. Ces ua tsaug. Ok, nyob zoo na, kuv yog Paj Txos xeem Vaj, kuv yog dab laug Ntsuab Vaj nkawd tus muam kawm tus tub na, thiab yij Vam Tswb Vaj tus tub. Kuv hais ob peb lo vim rau qhov tias kuv yog dab laug Ntsuab Vaj thiab niam dab laug nkawd ib tug tub hlob thiab. Dab laug Ntsuab Vaj, kuv niam thiab kuv txiv tsis nyob lawm, tshuav koj yog dab laug. Koj yog tus hlub peb, qhia peb txhua tsav txhua yam na dab laug na. Peb tseem tos koj, peb tseem xav kom koj nrog peb nyob kom ntev ntev li ntev tau na dab laug na. Es koj yuav tsum hlub koj tus kheej, tu koj tus kheej kom zoo, es peb tseem cia siab yuav nrog koj nyob kom ntev ntev dab laug. Koj nyob deb deb nram no ces peb cov kwv tij uas tseem nyob deb deb pem hlub koj tsis cuag ncua. Tab sis peb cia siab tias tsis ntev no koj yuav los nrog peb nyob, nyob kom ze peb, peb cov me nyuam thiaj ua tau li peb lub siab xav, peb txoj kev ntshaw rau koj thiab niam dab laug neb na. Es neb ob tug ua niam ua txiv los thov kom neb Vajtswv Yawm Saub foom koob foom hmoov rau neb kom neb muaj txoj sia nyob ntev ntev nrog peb cov me tub me nyuam na. Es qhov no yog kuv hais no rau neb xwb. Wb yog Kiab thiab txiv hluas Ntsuab Vaj ob tug tus tais hluas thib ob, ho tus no yog wb tus tais ntxawm tuaj New York tuaj. Ua ntej tshaj plaws, kuv xav hais rau cov me nyuam has tas hnub no mej ua tau ib lub koom txoos zoo heev lug txhawb sab rau mej nam mej txiv. Es kuv ua mej tus auntie kuv thov qhuas mej na, ok. Mej ua tau lub koom txoos zoo heev rau mej nam mej txiv lawm, kuv ntseeg tau has tas mej nam mej txiv yuav muab koob muab hmoov ib puas npaug rov qab lug rau mej. Es hais rau txiv laus thiab Kiab neb hais tias ua tsaug tshaj plaws rau nej txoj kev hlub thiab nej txoj kev txhawb nqa peb cov yau, tsis hais qhov loj qhov me, tsis hais qhov siab peb tsis hais txog xwb. Hnub twg yog peb hais txog neb yeej pab lub siab dawb paug, es ua neb tsaug tshaj plaws nawb mog. Tom qab ntawd lawm, thov kom Yawm Saub Huab Tais Ntuj foom koob foom hmoov kom txiv laus neb tsuas muaj noj qab nyob zoo, es ua lub koom roos peb cov yau thiab peb cov tub cov kiv cov xeeb leej xeeb ntxwv xwb, es ua tsaug. Nyob deb deb kuv tuaj hais tias kuv tus niam laus thiab kuv tus txiv laus mas yog ob tug hlub kuv tshaj, ob tug txhawb kuv tshaj. Kuv cia li mus txog kuv lub hom phiaj, txhua yam kuv ntshaw kuv cia li tau. Nkawd ob leeg yog tus pab nyiaj pab txiaj, txhawb dag txhawb zog rau kuv, kuv cia li muaj zog khwv pab kuv tus kheej. Kuv ib leeg xwb los kuv txom txom nyem, qhov twg los nkawd yeej pab kuv tas li. Ces kuv zoo siab heev hais tias hnub no muaj lub party no, muaj nws cov tub cov kiv hu ua lub party no, hu invite kom kuv tuaj thiab, ces kuv kuj zoo siab heev. Ntawm no kuv yog niam Tswv Riam los yog kuv yog Ntsuab Vaj tus muam hlob Ntsuab Vaj na. Es ntawm no kuv yuav hais rau kuv tis nyab thiab dab laug nkawd, kuv zoo siab tshaj plaws uas Ntsuab Vaj txawj mob los txawj zoo, peb muaj txoj hmoo peb txom txom nyem los lub ntuj pom peb. Thaum Ntsuab Vaj mob mob es kuv tuaj zov Ntsuab Vaj mas kuv txhawj kawg nkaus li. Nws tim hoo maum lawm mas kuv niaj hnub lawv xyab rau hauv tsev tias thov kuv niam thiab kuv txiv kom pab kom nws zoo. Ib tsam ib tsi ces kuv txom txom nyem tsis muaj neeg hlub kuv no na. Thaum ntawd mas kuv yeej xav tias yog Ntsuab Vaj tsis zoo ces kuv tsis txhob ua neeg nyob lawm, kuv nyob los tsis zoo dab tsi ntxiv lawm no. Tab sis muaj txoj hmoo tshaj plaws, kuv tus me nus zoo lawm, tus me nus zoo lawm ces kuv ua lub ntuj tsaug thiab ua cov nais maum tsaug tib si. Es thov kom tis nyab thiab Ntsuab Vaj neb kom tsuas muaj noj qab nyob zoo xwb, tshuav peb peb nus muag lawm xwb, peb yuav sib nres peb yuav sib hlub. Kuv hlob neb, kuv twb hlub tsis tau neb li los thov neb txhob tu siab rau kuv na. Es yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua kev zoo siab rau neb los thov neb zam lub txim thiab. Tsuav peb muaj txoj sia nyob peb mam li lo lus sib hlub xwb los thov neb txhob tu siab nawb mog. Qhov ntawm no ces kuv hais rau koj me koj txiv, koj muaj muaj mob, thaum koj mob kuv tseem mus ua si lawm. Kuv nyob puag Thaib teb koj hu rau kuv hais tias koj pw hoo maum lawm. Lub ntuj deb li deb, yog kuv rhais tau ruam thiab kuv tsav tau tsheb ces kuv los lawm na. Thaum koj hu rau kuv tias koj nyob pem hoo maum, nais maum yuav phais koj. Koj puas paub, niam hlob peb nce txog puag pem roob, niam hlob lawv mus thaij duab rau ub rau no. Kuv xav thaij duab npaum li cas tab sis kuv nyuaj siab npaum li ntawd. Nce txog pem roob lawv tej mlos lawv teev pem roob, lawv tej vaj lawv teev pem roob, kuv tsis paub lawv txoj kev cai, tiam sis kuv muaj txoj cai thov lub ntuj hais tias kuv nyob ib sab ntuj, kuv tus txiv nyob ib sab ntuj, thov neb pab kuv kom kuv muaj txoj kev yeej, kom kuv rov qab mus txog neb hais lus luag ntxhi rau kuv. Kuv tsis paub tias lawv pab kuv los tsis pab, tiam sis mas kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv los txog, kuv tus txiv rov qab hais lus luag ntxhi rau kuv. Wb ua ib sim niam txiv, koj hlub kuv tshaj plaws. Yam kuv tsis tau xav txog tias koj yuav yuav rau kuv, koj yuav tib si rau kuv. Koj xav hais tias tsam koj yuav los kuv tsis nyiam, koj coj kiag kuv mus tom tab laj. Kuv xav tau txoj hlua kub zoo li cas koj yuav tib si rau kuv. Kuv xav tau thaib diamond koj yuav, xav tau txoj hlua tes diamond los koj yuav. Kuv xav tau txoj hlua caj dab diamond los koj yuav. Ua koj tsaug koj txiv, tiam neej no koj mas hlub kuv tshaj plaws. Thov muaj tiag fab lwm tiam, wb tuav tes rawv rov qab los yog niam txiv thawj thawj tug thawj zaug. Los hlub koj kom tsim nyog. Kuv zoo siab tshaj plaws tias kuv tau koj, koj hlub kuv heev. Kuv tsis nco qab nyuaj siab, tsis nco qab tias kuv muaj phooj muaj ywg, kuv tsis nco qab tias kuv muaj viv muaj ncaus, tsis nco qab tias kuv muaj neej muaj tsav. Ib puas tsav yam kuv tso tag nrho rau koj, lub nra hnyav kuv tso tag nrho rau koj. Ib phab ib puas lub tswv yim yog koj ua txiv nres nroos rau kuv lub nraub qaum. Kuv tsis nco qab nyuaj siab, tsis nco qab txhawj. Thov lub ntuj lub teb pov koj. Yog muaj tiag, kuv thov los ua koj tus poj niam peb tiam tom ntej no ntxiv, kuv los hlub koj kom tsim nyog qhov koj hlub kuv tiam no. Ua koj tsaug qhov txoj kev koj hlub kuv na. Txhob tu siab mog. Muaj kuv sawv ntawm koj ib sab tsis pub koj tu siab. Kev tu siab wb ob leeg ris. Txhob tu siab lawm nawb mog. Kuv twb hais rau koj hais tias wb yuav ua pog ua yawg rau wb tej xeeb leej xeeb ntxwv, wb yuav ua niam ua txiv rau wb tej me tub me nyuam, tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab lawv tseem tos wb txoj kev hlub, wb tseem tsis muaj ib pob ib thooj los lawv tos wb lo lus zoo. Txhob muaj mob lawm, txhob tu siab lawm na. Ua tsaug koj txoj kev hlub kuv tiam no. Kuv cov me nyuam, cov xeeb ntxwv, cov maj no kuv pom tias tuaj coob tshaj plaws na, nyob cov pem qaum teb Wisconsin, rau Michigan, rau Minnesota, tuaj coob heev, cov xeeb ntxwv cov hluas coob heev. Cov laus ces tsav tsis tau lub fais ces tsis tuaj los, tej cov hluas tuaj coob heev. Ces ua nej sawv daws tsaug. Kuv yog ib leej txiv los ib leej yawg rau nej, kuv tuaj pem nej tsis deb li. Ib hlis kuv tuaj peb zaug los kuv yeej tuaj li. Vim kuv nco nej thiab kuv hlub nej heev thiab kuv xav nrog nej nyob heev na. Peb tuaj nyob tau 32 xuab moos no, kuv tsis hnov qab nkees li. Kuv nquag tshaj qhov qub tuaj lawm. Ces qhov no yog ib qho ua nej ua rau kuv zoo siab heev. Txoj kev zoo siab yuav ua rau yus nyob zoo, noj qab nyob zoo. Kuv ua nej txiv los nej yawg, kuv tsis txawj ua dab tsi na, tab sis lo lus zoo thiab txoj kev zoo kuv yuav ua rau nej kom nej cov me nyuam txhob pub ntsej muag, kom txhob raug lub teb lub chaw hais tias, o, yawg Ntsuab Vaj tsis tsim txiaj, yawg Ntsuab Vaj ua li no lawm na no. Es kuv ua nej ib tug yawg zoo ib leej txiv zoo kom cov me nyuam nej tsis txhob tau lub npe phem na. Cog lus rau nej li ntawd. Ua tsaug rau cov tub cov vauv, cov ntxhais thiab cov xeeb ntxwv sawv daws, kuv tsis tuav nej npe na. Nej tuaj zaum no yog nej khwv kawg nkaus li kuv ntsia, nej khwv kawg nkaus li. Tuaj txog ces pib ua hauj lwm txog ntua rau hnub no, hmo no tseem ua ib hmos thiab. Ua nej tsaug. Nej hlub kuv npaum li cas los nej cov me nyuam hlub nej npaum ntawd thiab. Yog peb txawj ua niam ua txiv lawm ces me tub me nyuam yeej txawj me tub me nyuam thiab. Nej cov me tub me nyuam los nco ntsoov tsis txhob ua tej yam txhaum plaub raug txim kom tej niam tej txiv tau npe tsis zoo thiab. Es peb yog ua niam ua txiv zoo rau nej thiab kom tsuav nyob ua ke, muaj kev sib hlub no mus ntxiv. Qhov zoo siab tshaj plaws, yog nej hlub kuv ces hlub hnub no kuv tseem noj tau haus tau hnav tau, hlub hnub no ces thiaj muaj nqi na. Yog hnub no noj tsis tau hnav tsis tau lawm ces nej txawm hlub los tsis pom tsis hnov lawm. Es ua nej sawv tsaug, nej pab kuv npaum li cas los kom nej tau koob tau hmoov npaum ntawd, kom nej tej me tub me nyuam kom hlub nej ib yam li kuv thiab. Peb Hmoob hais tias hlub niam hlub txiv ces tau koob tau hmoov. Yeej yog ib qho, tab sis qhov tseem ceeb tshaj kuv xav mas yog qhov tias yus twb ua ua ntej rau yus niam yus txiv lawm ces yus cov me nyuam twb pom yus ua na, ces lawv xyaum yus qab na, lawv ua lawv yus qab na. Ces qhov no yog qhov tau koob tau hmoov os. Koob hmoov los ntawm niam thiab txiv thiab txiv Coj Xais hais mas tsis yog ib pob es poob nthav los na. Tab sis koj tej tub tej kiv tsis muaj kev txawj kev ntse loj npaum li cas los tsis ua tub sab tub nyiag, tsis quav dej quav cawv, tsis quav phaib, tsis quav npias, tsis mus ua quav yeeb quav tshuaj xwb ces yeej yog koob hmoov tib si na. Es kom peb nco qab ntsoov qhov no. Kuv niam thiab txiv, kuv thov los ua nej tsaug, ua tsaug rau nej uas muaj txiaj ntsig kawg nkaus yug kuv los ua neej nyob. Kuv niam thiab txiv, nej txoj kev hlub zoo tshaj, zoo tshaj tej nyiaj thiab kuv uas muaj nuj nqis, zoo tshaj cov hnub quav cib. Hnub no kuv thov los qhuas kuv niam kuv txiv, qhuas tias nej zoo tiag tiag. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom kaj siab lug. Txawm kuv yuav mus nrhiav thoob qab ntuj los tsis muaj tus hlob tau nej chaw. Nej txoj kev hlub kuv yuav khaws cia.